Tangtapani gapatani man·oba barijaenga. Maini gimin? Hai gimin agana, maini gimin? Sambao donggipani ka·dingsmite agabo, maini gimin? Hai gimin agana, maini gimin? Aro English agana, why? Gimin dako chakko dake. Why? Da·o chaksa, why? Assamese agana mo, kiyo? De name, kiyo? Sambao donggipani aganbo, kiyo? Kiyo nabare? Napaide jamo, nabare. Kiyo nabare? Maini gimin dal·jaenga, maini gimin barijaenga? Mitam bolrangde dal·ja, mitam biapode. Ha? Mitamde bite nangja, maini gimin? Uko an·ching da·alo knana sienga. Na·a Gisik Rongtalgipao barina sika. Nang·ni beberanio barina sika. Nang·ni ka·saanio barina sika. Isolko olakkianio barina sika. Indiba na·a barina man·jaenga. Maini gimin? Uko an·ching da·alo knaenga. Why we do not grow in the Holy Spirit? What are the hindrances? Maini gimin an·ching barija? Anga iako na·simangna agangen. Aro maidake barina man·gen, uko an·ching gong·rake niangen. Skanggipa katta. An·ching maina barija, uara ong·aha, an·chingni daka ka·anirang, an·chingni kamrang, an·chingni gualanirang, an·chingni Isolni niamrangko pe·ani, ba Isolni sikaniko dakjani, jeko an·ching pap ine uia. Jeko an·ching pap ine uia, papni gimin, aro papni gimin duk man·ani gimin, dos on·ani gimin, an·ching gisiko barina man·ja. Ne, Isaia 59, Isaia 59 pod 1 aro 2-o dake aganenga. Isaia 59 pod 1 aro 2-o dake agana, nibo, Isolni gimin aganenga. Nibo ua jokatna amjana gita Jehovani jak kan·dikatako man·ja. Aro ua knana man·jana gita uni nachil nagok ong·ja. Na·a Isolo bi·enga, Isolna dambike ong·na sika, indiba Isolni aganchakaniko na·a knajaenga. Isolni dakchakaniko na·a nikjaenga. Na·a Isoloni bi·enga. Indiba na·a dakchakaniko nikjaenga. Isolni sambao dongja gita chacha. Isol nang·oni jitanga gita chacha na·a daknikenga. Isol chel·ao donga gita na·a daknikenga. Bang·an chanchi Isol chel·ao. Ne, iano agana nibo, ua jokatna amjana gita Jehovani jak kan·dikatako man·ja. Aro knana man·jana gita uni nachil nagok ong·ja. Indiba mai ong·jok? Pod 2-o aganenga. Indiba na·simangni namgija dakanirang na·simangko aro na·simangni Isolko ekrikataha. Mairang ekrikatjok Isoloniko, Isolko mai chel·ataha nang·ni janggioniko, maini gimin na·a barina man·jaengjok? Iano aganenga, na·simangni namgija dakanirang. Jisuko uieba namgija dakani. Gisik Rongtalgipachi gapoba namgijako dakna basiraani. Nang·o aro angosa donga. Na·a namako dakna sikode na·a man·a. Na·a maiko basira? Indiba iano aganenga, na·simang namgija dakanirangni gimin na·simangko aro na·simangni Isolko ekrikataha. Aro ua knajana gita na·simangni paprang uni mikkangko na·simangoniko donuaha. Isolni mikkang donuaha. Hai gimin agana donuaha. Nikja. Isolko nikjaenga. Iano inditan Isol kam ka·enga. Bristibar attamoni. Indiba komia manderangsa Isolni kamko nikenga. Ba iano sagrirangko nikenga. Ba iano Isolni ku·ko knaenga. Isolni kamko nikenga. Indiba maini gimin mitamrangde uan baibai gita chacha. Jedake na·a beng·ba Robibar giljachi re·angjok. Jedake na·a traditional, mo? Salanti re·na nanga re·enga. Indiba Isolko grongjaenga. Maini gimin? Maini gimin na·a barina man·jaenga? Maini gimin Isolko nikjaenga? Pringo Isolo bi·oba, Isolko nikja gita chacha. Salo Isolo bi·oba, Isolko nikja gita chacha. Mi cha·na skang Isolo bi·oba, Isolko nikja gita chacha. Maini gimin? Baibelo aganenga, an·chingni paprang. Uni gimin, Gitel aganenga, Isaian agana, re·babo, re·babo, nang·ni pap gitchak mangmang ong·oba, nang·ni pap namgija ong·oba, re·babo, re·babo, come to the table. Re·babo, an·ching agangrikna hai inenga. O konggal imongo dongenggipa angni bedrangrang, Isol okamenga. Re·babo, nang·ni pap namgijagipa ong·oba, anga kema ka·na man·ama man·ja, hai an·ching golpo ka·grikna. Isol kema ka·na sika. Indakgipa Isol, indakgipa namgipa Isol, nang·ni angni papko kema ka·e, nang·ko bilakatna sika, nang baksa agangrikna sika. Inditan Isol agangrikna sika, indiba agangrikna man·jaenga. Nang·ni pap Isolni ku·sikko changpengenga. Nang·ni gualani Isolni mikkangko donuenga. Indiba da·al, da·al ia somoi nang·ko maina ia programna rimbaha. Gitel nang·na aganenga. O angde me·chik, o angde pante, anga nang·ni papko kema ka·gen. Aro uni gimin, Gitel Jisu chisolo siaha mo. Romrangna odhai 5 pod 8-o aganenga. Nibo an·ching papi ong·mitingon. Romrangna odhai 5 pod 8. Nibo an·ching papi ong·mitingon, an·chingni gimin Gitel Jisu siaha. Bano siaha? Chisolo siaha. Maini gimin siaha? Na aro anga papni kema man·na gita. Da·alo na duk ong·na nangjaha. Aiao, angni papde indaka. Angade papi ine na duk ong·e dongna nangjaha. Oe, an·ching mande ong·ani gimin, an·ching basakobade papko basee ra·a. Jisuko ra·chakani ja·manoba an·ching papko basee ra·a. Baibelo agana, jean Kristo donga, jean Jisuo donga, uade papni nokkol ong·jaha. Pap nang·ko gitel dakna man·ja. Indiba na aro anga basee ra·a, namgija kamko ka·na gita. Ripengrang an·chingko didia. Noksil songsilrang didia. Namgija manderang an·chingko didia. An·chingni ka·tongonin basakobade didiani sokbaa. Aro basakobade Setanba dakmajoa. Aro an·ching gualanio ga·aka. Indiba, ua gualanio dongnabe. Ua gualanio chakatbo. Gitel nang·ko kema ka·na sika. Mitam bilsina skang, ge·sa program ong·achim, chadamberangni program. Ua programo Isol Gisik Rongtalgipa indakpile kam ka·enga. Ia chadamberang an·tangni janggiko Gitelna on·enga. Programo re·bae gisik pilenga, grapenga, Jisuko ra·chakenga. Gisik Rongtalgipachi gape, aiao, napa nikanirangkoba, knanirangkoba uamang nikengachim. Salgittamni ja·mano saksa me·chik, uamangni team leader saksa re·bae angni sambao re·baaha. Aro agane, Brother Gibson, anga nang· baksa maikoba aganna sika, share ka·na sika. Anga donggen, wal 10-mang bajiaha, 10 bajiaha, mane gipin anga counseling ka·mitingo, ka·mitingo, biade bon·achiba bak man·paa da·na. Re·baaha, asongaha, aro aganenga, Brother Gibson, skang anga bilsi 5-on angade Gisik Rongtalgipachi gapataniko man·ahachim. Bilsi 5-o Gisik Rongtalgipa angona re·baaha, aro bilsi 5-onin anga vision-rangko nikanirangko nika. Bilsi 5-onin Gitel angko jakkala. Jensalo anga sagiparango chak dondape bi·a, manderang aiao inmanpile an·senga ine agana. Aro anga bilsi 5-onin ku gipinko, tongues-rangko agana. Bilsi 5-onin Isolni Gisik Rongtalgipachi gape, anga bang·a somoio okumu chakeba Isolo bi·a, fasting prayer-rangko ka·a. Aro inditan anga Sastrona ka·saa, Bible poraina sika. Inditan anga giljachi re·na sika, manderangna anga ka·saa. Aro anga dakchakna sika, anga Gisik Rongtalgipao anga overflow ong·engachim. Jedake chi, chibima, chiban ong·a. Agane angni janggi indake overflow ong·engachim. Indiba jensalo anga Shillongona re·baaha ine aganenga. Uanono bi·sa Shillongo poraiengachim. Jensalo anga Shillongona re·baaha, angni gimik ripengrangni boyfriend donga. Uni gimin angaba boyfriend man·na sikaha ine aganenga. Aiao. Gipinni dongani gimin biaba man·na sikaha. Boyfriend, saoba pante mikchana sikaha. Maina gipin me·chik bi·sarangni panterang donga. Uamangba agana de, angaba saoba panteko mikchana sika inenba, saksa pante baksa ka·sagrikna a·bachengjok, relationship. Indiba Isolni dilani dongja, indiba ka·sagrikjok. Agrede sika dongja, indiba manderangna mesokna, gipin me·chik ripengrangna mesokna, uara boyfriend, me·asa saksako ka·sagrikjok. Aro indake ka·sagriko ma·sienga ia me·asade namgipa me·asa ong·ja. Isolko uigipa ong·ja, Jisuko ra·chakgipa ong·ja, Gisik Rongtalgipachi gapgipa me·asa ong·ja, pante ong·ja. Aro indake ia me·asa namgija namgija picture-rangko, namgija namgija photo, video-rangko ia nono bi·sana watna a·bachenga WhatsApp-rango. Aro indake temptation. Aro ia me·asa ringnaba skijok ia me·chikko. Giljachide re·angenga, Isolba bi·enga indiba ka·sin, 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 ka·sin. Namgijani ia me·chik nonoko, no, attack ka·baengjok, uako man·baengjok. Aro changsao ine agana. Changsao inditan sakgni pekaha. Chu ringe pekaha ine agana. Me·chikrangba kom ong·ja mo. Guwahati ong·china, Shillong ong·china. Da·ororode me·chikrang ringbatenga. Aro ia me·chikba uni boyfriend baksa bilongen ringaha. Aro peke ia me·asa ia me·chik namgija kamko ka·jok. Be·enni physical relationship uamang dakaha ine agana. Aro jensalo mikselaha, ia me·chik inditan ga·akjok gisikko. Isoloni inditan chel·e ga·akgrikchacha, an·tangko mitchina a·bachengjok. Uamangna aiao, anga bilsi bongao, angkode Gisik Rongtalgipa gapatachim. Anga rongtalgipa ramao re·rurachim. Indiba da·o ia chadambe soko, Shillongona poraina re·bao, anga temptation-o ga·akjok. Angnade Gitel ka·sajajok, ka·sajawajok ine bia bilongen an·tangko dos on·na a·bachengaha. Giljarangchi re·na am·jajok, sikjajok, aro bini gipin ku·rang nakatjajok, vision-rangko nikjajok, bilongen gisiko dry, gisiko bilongen ra·naha. Aro indake duk man·e dongengachim, aro agana, anga indakpile backslide ong·aha. Anga indakpile Isolni ga·akjok, indiba maina Isol angko ia program-o rimbaa uijaha. Ja·mande aganenga. Angaba gipinrangko nike anga duk ong·a. Uamang inditan Isolni gisiko uamang gapenga. Jisuna ka·sae re·baenga. Angaba indakna sikengachim. Indiba angko Gisik Rongtalgipa watjok. Angko Gisik Rongtalgipani on·anirang, ka·sae on·anirang angoni gimajok ine agana. Mijalo anga Bible study sing·engachim. Gisik Rongtalgipani ka·sae on·anirangara gimama gimaja? Aro saoba saoba agana gimaa. Indiba saksa aganenga gimaja. Ia me·chik bi·sanaba agana. Ia me·chik bi·sa aganaha, angni gimik ka·sae on·anirang gimaha. Agana nono, wal 10 baji pataha. Agana nono, nang·oni ka·sae on·ani, Gisik Rongtalgipani on·ani, nang·oni gimakuja. Gisik Rongtalgipaba nang·ko watkuja. Na·a da·alon, ia attaman, na·a gipin ku·ko agangen. Ia attaman, na·a vision-ko nikgen. Nang·ko Gisik Rongtalgipa watja, Gisik Rongtalgipa indakgipa gisik ine Bible-o agana, name knabo. Gisik Rongtalgipa indakgipa gisik, je gisikko nang·na jringjrotna Gitel Jisu on·aha. To be with you forever, ine aganenga. Pangnan jringjrotna nang· baksa dongna gita, na·a sioba, nang·ni be·eno, gopmanoba, ua be·eno Gisik Rongtalgipani tonongani dongkuaigen. Nang·ko watjawa. Uno mikronko miklakaha mo, aro niaha. Maiko aganenga? Gisik Rongtalgipa angko watkuja. Watkuja. Gisik Rongtalgipani on·anirang gimakuja, gimakuja. Nike nion, mikchinara a·bachengjok. Mikkangrang gitchakaha. Mikronrang gitchakaha. Gimik makeup-rang talangengjok mo. Me·chikrangni makeup mo, ino. Gisim gisim sikgiparang talangna a·bachengaha. Aro grapna a·bachengaha. Grapon, grapon, grapon. Jisu! Ine grapna a·bachengjok. Angchi nitate Jisu inenga. Aiao, angade Jisu ong·ja. Indiba angchi bang niaba Jisu ine grap. Angba saichi grapna a·bachengaha. Manderang re·baenga niatenga. Mai ong·enga ia room-o? Skigipa donga aro ia me·chik donga. Maini gimin ia me·chik grapenga, niatenga. Indiba ia nono grapenga. Angaba re·ange bini sko dangtape Isolo bi·aha. Uni ja·mano, de nono, mai ong·a nang·o? Jisu, Jisu asonge angko nie ka·ningsimitenga. Jisuko anga nika, Jisu angko nie ka·ningsimitenga. Angna ka·sakuenga Jisu, anga uikujachim, ine agana. Praise the Lord. Gisik bilkuja. Gisiko Jisuna ka·sani re·baon Jisuko nikaha. Agana de nono. Da·o na gipin ku·ko agangen. Sko donaha. Aro agana Jisuni bimungo aganbo. Uno riti toto toto ong·katbaaha mo. Gipin suerang, gipin ku·rang ong·katbajok. Detan kusi ong·aha, jakpal ong·aha, an·tangan. Aro kusi ong·aha, Brother Gibson, mitela, mitela, mitela. Angni jakko rim·enga. Mitela, mitela, mitela. Jakko rim·enga, mitela. Thank you, brother. Thank you, brother. Aiao, angko Gisik Rongtalgipa wataha chanchiachim. Gisik Rongtalgipani ka·saani gimajok chanchiachim. Angni papni gimin. Nanono Gitel watkuja. Gitel nang·ko jakkaltaigen. Re·angbo kusi ong·e ia program-oni. Maidake nono da·ode na·a? Ina re·ange bia ka·gen ine agana. Bia ka·gen, sawako bia ka·gen? Na ua me·asako bia ka·gen, je baksa angni relationship ong·jok. Khabardar. Ia me·asako na·a bia ka·nabe. Ia me·asa an·tangni be·enni sikaniko nang·o chu·sokata. Ia me·asa nang·na ka·sachakmotja. This boy does not love you. Ia me·asa nang·na ka·saja. Watbo iako. Gitel nang·ko kema ka·jok. Da·ode gital ong·e janggi tangbo. Ia me·asako watna man·ode Gitel nang·na nama me·asako ra·bagen. Duk man·aha ia me·chik mo, watbo ine aganani. Mitamde watna sikja mo. Indiba, ua September jachim, February jao, angna phone ka·aha. Ina, Brother Gibson, aganaba de, mai ong·jok? Ua agana, angnide bia ong·na sienga. March jao angni bia ong·gen. Agana, o bia ong·gen, sawa baksa? Agana, o nang·na aganna gualenga. Saksa missionary pante baksa. Praise the Lord. Ua me·asakode galjok. Uni gimin, Isol iana missionary panteko ra·baaha. Agana, anga ia pantena angni gimik past-ko, angni skangni kattarangko anga share ka·jok, aganjok. Bia agana mamo ong·ja, anga nang·kon bia ka·gen. Maina na·a Kristo Gitel, gital ong·aha, nang·ko anga bia ka·gen. Aro agana, aiao, on·ditan man·e cha·a ia pante. School-rang dongpila ine agana. De namaha. Aro agana nono Isolni Gisik nang·na u·iatenga. Ia biao jedake korcha ong·gen, koros ka·gen. Na·simangni town-o darangniba indake bia ong·kuja. Nang·ko jedake sajaiatgen, nang·ko jedake nitoatgen, indake darang me·chikkoba biani somoio darangkoba indake nitoatkuja. Biani ja·mano photo-ko watataha. Isolko mitela. Beben bebe, ia panten detan chananga. Very, very handsome. Aro uamangni bia ong·a, detan namprete. Detan koros ka·a niken ma·sienga. Indakpile ia me·chikko mo nitoate. Denba nitoa silang, aro nitoe sile bia ong·aha. Isolni Gisik Rongtalgipa watja. Isolni Gisik Rongtalgipa galja. Uni gimin jensalona Isolni Gisik Rongtalgipako na·a ra·chakjok. Ua nang· baksa pangnan dongna gita re·baaha. Nang·ko dal·atna sika, bariatna sika. Basakoba ia me·chik gita na·a backslide ong·naba gnang. Aro da·alo haida na·a backslide ong·e na·a ino asongenga. Indiba nang·na ia katta sokbaenga. O angde pante, o angde me·chik. Ua me·chik bi·sako dakchaka gita, nang·ko anga dakchaktaigen. I will lift you up. I will restore you. Anga nang·ko taritaigen. Anga nang·ko riktaigen. Na·a nitogen. Na·a bilakgen. Na·a mangranggen. Gitel nang·ko mangrakatna sika. Ia program-chi nang·ko bilakatna sika. Ia program-chi, uni kattachi nang·ko nitoatna sika. Na·a nitogipa, Isolni mikkango mikrono na·a nitogipa bebe ra·gipa ong·gen. Praise the Lord. Jakpaba dokna sikja. Amenba inna sikja. Mangba dongja. Maini gimin gisik dongja. Atma nai, aganbo hai, atma nai. Aganbode, atma nai. Dongjama? Bachijok. Gisik Rongtalgipa bachijok nang·ni ka·tongo. Gipin biapo iarangko aganode uamangde jakpa dokgen ne, chrokgen, chakate chrokgen. Angba sikenga da·o. Ia me·gaprangko, ia me·kerangko so·atna sikenga. Na·simangni asonggipa chokkirangko so·atna sikenga. Kamode mai ong·gen? Ha? Mai ong·gen, da·alo wa·al sokbaode? Ha? Na·simangni asonggipa biaprang kamode mai ong·gen? Mai ong·gen? Totra chaga. Ayao! an·chingo katchaani dongja. Gisiko sienga, ba gisiko tusi dongoenga. Saobade Rongjengchi roangengjok iano asongoba. Saobade Songsakchi, saobade Williamnagar sokangengjok, haida saobade Turaba sokangengjok. Saobade Krishnai sokangengjok. Gede nang·na aganenga. Anga nang·ko bilakatgen. I will build you. Anga nang·ko bariatgen. Anga nang·ko dal·roroatgen. I will restore you. Na·a jeko gimatahachim, uko anga pile nang·na on·taigen indenari, free of cost. Jeko na·simang agukrang re·bae, gukrang re·bae na·simang uko cha·e minokaha. The locusts have come and devoured inenga. Ua gimikko anga restore ka·gen. Angona re·babo inenga. Da·alo nang·ni jedake obosta ong·bo, Gitelona re·babo. Re·bapilbo Jisuona. Re·bapilbo ua chibimaona. Re·bapilbo ua an·chiona. Re·bapilbo ua kema ka·gipa Isolona. Badita sal na·a neglect ka·e donggen? Badita sal na·a janggi tike donggen? Re·bapilbo. Ia saljachi re·bapilani somoi ong·a. Isolni sambao re·babo. Isolba nang·ni sambao re·bagen. Draw near to God, and He will draw near to you, ine aganenga. Praise the Lord. On·titi sokbaengjokmo. On·titi Gitelona re·baengjok. Bachijok nang·ni ka·tong. Ka·tongko basako dokena bi·gen? Basako agana, "O ang ka·tong, o ang janggi, Isol."